Авиабилеттӕ нӕ фӕзынаргъдӕр уыдзысты, сӕ рагацау ӕлхӕныны системӕты сервертӕ Уӕрӕсемӕ рахӕссыны хъӕппӕрис хицауадмӕ кӕй фӕзынд, уый тыххӕй. Хабары тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы транспорты министр Евгений Дитрих. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы курортты баулӕфыны аргъ иу адӕймагӕн слӕууы 46 000 сомы. Уый ӕмбаргӕйӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ хъуамӕ ма сӕвзӕрой ӕмӕ ӕргътӕ хъуамӕ ма схизой, фӕбӕрӕг кодта министр. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, фыццӕгӕм августы Дмитрий Медведев хӕдтӕхджытӕн билеттӕ рагагъоммӕ ӕлхӕныны системӕты сервертӕ ӕмӕ базӕтӕ нӕ бӕстӕмӕ рахӕссыны уынаффӕ сфидар кодта. Майы куыд хъусын кодтой, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнис 2025 азмӕ. 2008 азы июлы та транспорты министрад бацӕттӕ кодта билеттӕ уӕй кӕныны сервертӕ ӕмӕ базӕтӕ 2002 азы фыццӕгӕм январмӕ рахӕссыны проект. Уымӕ гӕсгӕ бӕлццӕтты бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ гӕххӕттытӕ базӕйы дардзысты 6 азы дӕргъы.